Makkeda anre gurutta pattasawwufi, pattarekai, depa nasukku akatangenna seddie ata narekko okkomi bawang lilana mapica asenna puanna. Depa nasukku akatangenna seddie ata narekko okkomi bawang dauccilinna marengkalinga asenna puanna. Depa nasukku akatangenna seddie ata narekko okkomi bawang atinna nattokeng Puang Allahu Ta'ala puanna. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. معاشر المسلمين, sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Alhamdulillah, nasaba apaullenna nennia apanginringenna Dewata Sewwata, saba nassabari naengkai pole tu natanengekki apaullengeng, memberikan kepada kita kesanggupan dan kekuatan serta kemampuan. Kemampuan apa yang Allah berikan kepada kita? Iyanaritu apaullengeng tuku kassara'i, lanro wali kassara'ta, makkotoparo paimeng natanengekki teppe ri lalenna tubu alusutta, saba nassabari namaringeng riakka iyaro watakkaleta, manyamengngi nyawata untuk manguju lao ri bola mapaccinna Dewatata. Salawa makkotoparo mappassalama sukku lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang telah menghancurkan benteng-benteng kekafiran serta membentangkan permadani-permadani keislaman sebagaimana yang kita rasakan sekarang. Membawa satu konsep, ad-dinul Islam wal iman, agama asallengengnge nasibawai teppe. Makkutana seddi ata, maga sina engka riaseng al-iman? Apakah belum sempurna ketika seseorang itu menganut agama Islam, ad-dinul Islam? Makkedai anre gurutta pattasawwufi, pattarekai, depa nasukku akatangenna seddie ata narekko okkomi bawang lilana mapica asenna puanna. Depa nasukku akatangenna seddie ata narekko okkomi bawang dauccilinna marengkalinga asenna puanna. Depa nasukku akatangenna seddie ata narekko okkomi bawang atinna nattokeng Puang Allahu Ta'ala puanna. Makanya sering dikatakan oleh para ahli tasawuf, ahli tarekat, makkedai sukkupi atae narekko engkai pakkedde'i duae temmassarang ri tellue temmallaiseng. Mele mabiasa yang kelinga di kampotta, apalagi narekko Ogi. Pattarekana lellung. Tega riaseng duae temmassarang ri tellue temmallaiseng nasappa, bahkan natudangi kaci, nakaramengkeng. Nataro matanre tarekana, akan tetapi nabbeangi syariatna. Tingkatan-tingkatan dalam Islam itu syariat, tarekat, hakikat, dan ma'rifat. Ya, sebab biasa iseng-iseng tau rie, tarekat mi nalellung, nappa miloi lolongeng riasengnge ma'rifatullah, mengenal Allah. Siladde. Jangankan masalah agama, tangga rumah kita, addengenna bolata, de' nasilappami dua lappa. Dan ketika kita hendak menaiki rumah, meloki menreki bolata, otomatis harus yalejja secara berurutan iyaro addengengnge, tanggata. Tidak mungkin lupa-lupa ki menre. Makkotoni agamae. Agama memberikan kita jalur at-tariqah. Ayaseng tareka, laleng. Laleng untuk aga? Jalan untuk mempelajari syariat-syariat Islam. Aga syariatna sellengnge? Syariat Islam, salat, sempajangngi, syariat. Tanna syiar, beda syiar, beda syariat. Puasae ko uleng ramalangngi, puasa wajie, syariai. Sekke'e tama manengngi syariat. Oleh karena itu, untuk mengetahui syariat Islam itu harus ada yang namanya proses belajar, tariqah, agguru. Narekko ilolongenni matu, issenni, oh, makko sempajangngi, cara melaksanakan sholat makko iye, massempajakki makko modele'nai, memorokoki Ka'bah harus menghadap ke kiblat, maka naik tingkatan menjadi hakikat. Aga hakikinna sempajangngi? Nasaba mabiasa tu tau jokka ri masigi'e, pegau sempajang, de'na pegau'i, de'na pakkedde, napegau'i. Bedakan mendirikan dan melakukan. Dalam Al-Quran 30 juz tidak ada dikatakan, "Lakukanlah sholat." De. De nengka nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Pegau'i sempajangnge." 30 geso akorangnge, de nengka napodangngi Puang Allah Ta'ala, "Pegau'i sempajangnge." Yang ada dalam Al-Quran, "Dirikanlah sholat," pakkedde'i sempajangnge. Magi nakkoro firman Puang Allah Ta'ala, nasaba orang yang melakukan sholat belum tentu mendirikan sholat. Tapi orang yang telah mendirikan sholat, maka sudah pasti telah melakukan sholat. Mega to massempajang, tapi pole ri masigi'e napuji mopi gau bawang padahal ripancaji. Berarti napegau sempajang. Mega tau pole massempajang, pura massempajang, jokka ri pasae, jokka mopi belle-belle padahal ripancaji. Berarti depa napakkedde sempajangnge, napegauni sempajangnge. Engka tau tama ri masigi massempajang, pura majjuma, pura massempajang loro, jokka ri galungnge, jokka ri dare'e, napoji mopi palette perbatasanna, berarti depa napakkedde sempajangnge, napegauni. Mega tau mapoji, malasa matu. Nappa masemmeng-semmeng cedde mapeddi babuana, makkeda, "Jokka si maccera manu, maggere sapi ri kuburu makaramae," berarti depa napakkedde sempajanna, nappai napegau sempajanna. Ini yang perlu kita perhatikan. Nasaba makkukkue, Pak, tau meloe mani ripaddomo-domo, degaga. Ko meloe mappaddomo-domo, mega ladde. Berbagai macam pemahaman-pemahaman yang bisa merusak akidah kita. Engka na mengaku nabi, engka na mengaku malaikat, engka na mengaku Imam Mahdi, mage fitnah akhir zaman, macawe di kama linoe. Nappa makkedai pangulutta, anre gurutta Imam Al-Ghazali, "Jaddidis safina, fa innal bahra amiq." Pada pangajai, pakessingi, perhatikan. Apa yang diperhatikan? As-safina, perahu kita. Kenapa perahu ini? Fa innal bahra amiq. Majeppunna pada engkaki melo berlayar, melo kitu mallimbang tasi. Tenna tasi'na selatan, tenggara, tennia, tapi tasi'na lino ke akhirat. Mega bombanna lino, pejabat maceko-ceko, gangkanna korupsi, bombanna lino. Makkunrai de nulle tutui auratna, bombanna lino. Kepala keluarga tuli kalasiangngi di sekolahna, bombanna lino. Kepala keluarga na de nisseng pimpingi benena ri agamae, bombanna lino. Oleh karena itu, perbaiki iman kita. Aja kamana maraponi lopitta, ipake mopi berlayar, curu kita. Makkeda Puang Allah Ta'ala dalam Quran surah Al-Imran ayat 102, halaman 63, juz 3, bagian kanan agak tengai, napadangi Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu," sininna atakku mateppe'e. Apa isi panggilan Allah? "Ittaqullaha haqqa tuqatih." Etauki ri Puang Allah Ta'ala, bertakwalah kepada Allah. Aja okko mi lilata metauki, tapi harus disertai dengan leppa'na lilae, etto'na asie nennia pangkaukenna tubu kassarae, iyana riasengnge tellue temmassarang. Harus dengan pembuktian. Dan terakhirnya ada Puang Allah Ta'ala, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Aja mumate dalam keadaan tidak memiliki iman. Oleh karena itu, Pak, iyanitu ipake matti mangolo ri Puangnge narekko teppe'i. Waramparatta okko maneng yase'na tanae makkeguna. Narekko tamani lalenna tanae, laissi caritana, iyanaritu amala madecengnge nennia majae pasilomi. Sebagai kesimpulannya, selama hayat masih dikandung badan, marilah kita pergunakan waktu kita yang diberikan Allah kepada kita, aja takasompa-sompa, aja takacuru-curu, nennia aja takacue-cue narekko engkai masalah akidah nacarita. Nasaba idi seddimi puatta, seddimi puatta, seddimi puatta. Mustahil riduae, harang ritellue. Nasaba memang dewatata, dewata sewwa, la haula wala quwata illa billah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim, wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu, innahu huwal ghafurur rahim.